Okorigererigwa nebigori bionsi. Tagete totere ogotera kogoteba ng'a ense enyia. Ogotera okwo igo kore 2:34. Ense eria igoro nenyia, toraika nse botambe, toboyigwe ogotakwa, tomenye botambe. Ense enyia, mwaigwa ense enyia, a new world and a new earth, igo ng'a tari eye, tari eye ase Setani atugutetwe gocha, tari ere eyatogochencha abanto, ote omonto ring'ana bakwamotandora. Abana ba Nyasae, ense enyia nero apart from this and that is what we are expecting soon. Ense eye enyia, Setani tari gochia koba oo, na abamalaika baria baye bangete koigwera igoro mbachie koba oo, abwo nomorero bagochia. Na abanto bangire Yeso, nabarabwo omorero oyio nogocha gochia, but we are, we have a chance. Intwe twagwete korwa ase Adamu, ntobwate echance yokoenda igoro. Naende ndero, naechora Yeso rero, ense enyia. Ense eria igoro nenyia, toraikaranse botambe, toboyigwe ogotakwa, Tomenye botambe, ngochare, ngochare, ogocha kwaye ng'ang'e kore, onachiche, onachiche, nachiche gototoria. Ng'aki kwaigwa aye ogotera okwo? Baria morigereretie Cindy Stevie, omwana Melkisedeki akoboria ng'aki koigwa ogotera oko, ense enyia, ense eye makweri taiyo, ense eye makweri tari gochia koba oo, nonya na okogota nkori gochia koba oo. Ekero Yeso arache abana ba Nyasaye, baria baraire ime ase chimbeera ng'a baboke, ng'a baboke, naende Ebibilia egoteba ng'a nabo baratange koboka. They will be raised. It doesn't matter where Jesus Christ second coming where he will meet you. Even if he will meet you in the grave, even myself, remember there is resurrection. Hallelujah. Okobokigwa nkoro. Yeso ngotebia arenge aborokigwa baye ng'a ninkwe naende mboke. Bono okoigwa understanding nigo yarenge omochando ase bare, they didn't understand. But he died on Friday and was raised on Sunday morning. Ah, buna agotebirie ekeene. Iga akwete oruchuma akaboka on Sunday morning. I think you have understood that. Yeso omonyene omwana o Nyasaye otabwate ekebe, he was baptized by John the Baptist. Abwo tokona koengereria. Ondigie nesimi nkwerese ase obogare. Yeso omonyene abatisire na Yohana ase orooche rokorokwa riba Jorodani, noo abatisire ase amache amange, nere nabatisetwe. So what can you we conclude from this baptism of Jesus Christ? Ebatiso neyemo bono rorio, eyemo yoka. Onye Yeso obatisetwe by Yohana, why can't you be baptized even today? Nki oganyete? Ense eria enywe igo toranyegwe ng'a nero? Ganya kogukwana. Make a choice today to be baptized and follow Jesus. I'm not telling you to follow me, to follow Jesus, the Son of God. Ere nabatisetwe in River Jordan. Ekero osoma Bibilia nabo egoteba. Yeso ekero abatiswa igoro eriogi ndiriache to riria abatisetwe, oyio nere Omwana one omwanchwa ngokiri amo nere. Egetabu kia Luka 3:22 Aye torasoma naende tobwate one ebuku. Egetabu kia Luka 3:22 Oo igoro Nyasae agoteba ng'a oyo nomwana one ngokire amo nere. Godhead, a trinity you can't separate. Emeremo eria Yeso akorete ase ense eye ogotogoria, emeremo Omoika Omochenu ogenderete gokora bono iga, naende ense ya bene, this for salvation. Mission eyemo. This for salvation, this for you, for me also. Intwe na abanto okogwa every day, lakini ntori kogutwa boo, tokoboka. Also, I request you also to read your Bible and see what the Bible says. Omonto oyomo nare korokwa Philip, omworokigwa, kera agenda akaumera eunuch, ere nesabari yaye are, Nyasae oba obaumeranirie. Ekero baigera amang'ana a Ebiria enchenu, moyeunuki oria akoboria Philip ng'a, Ah, Philip, omodikoni oria akamboria ng'a, inki naende kerantagete imbatise ekero baika ase amache amange? Akamotebia, Onye kwegenire, onye kwegenire ng'a Yeso nere omotongi oo, onye kwegenire ng'a Yeso nere omo- omo- omogori oo, nigo tenche ni- nigo ngokwerera oche kobadisa. Akabadisa eunuch, haleluya! Eunuch ekagenda gochia Ethiopia, are very happy. If you meet Jesus my brother or my sister, you can't be the same. I pray for you to meet Jesus today and this time. You can't be the same. Thomas omworokigwa arenge na Yesu oroturu, are konya gokora ebikone ebinge. This is the those miracles. Nonya na ekero Yesu akure, ekero Thomas agoteba ng'a Yesu obokire, Naende nkoraborie are, Aa! Aboke! Yaya, igo ndamokune aria ase chimbarwa ase ritimo riaetete, aria ase emesimari yaakerenetigwe, manye kwegena. Oyio Thomas one of the 12. So don't be Thomas. Aro, don't be Thomas. Accept what the Bible says and follow that. Abanto mbare banga nonya Thomas. Even if they are told there is a new world, a new heaven, naende aye otagotiga ense naende eye engiya iga igaa. Aro, eye nense emeseke. Jesus coming atorusie ase ense atoire ase enchera eye. Even if you are very rich, remember one point, I think this is not home. You are in a foreign world. Ekero gwaikire komanya rirorio bono mpaka ogore ebuku, naende goika ogore egetabu gekorwa Saves to Christ onye gosoma. Ase ense eye ntobwate ogochora you are not compelled to go to heaven but your power of choice make your choice also today. Takonya goteba ng'a otagete okune don't be Thomas. Tomasi ekero bakomena Yeso ase enyomba Yeso namanyete amang'ana aye na namoroche buna akomokana, akamotebia ng'a Tomasi inchuo okune aa, inchuo Tomasi inchuo gocha. Tomasi agateba Omonene one gaki. Haleluya! Ng'aki Yeso amotebetie? Doubting Thomas, amotebia ng'a mbare negesio abaregene batarandora. So it is by the grace of God that we have had this message today. Ntoba Thomas. Totagete torore Yesu okorwa igoro ogoturumboka, toigwe mpaka chitariki. Abanto ba ense moroche buna yatindire, omonto oyomo gochia are Western Bungoma County ase espeaker erwete korwa eh, ase espeaker yaito erwete gwetangura Nonya agotangasa mpaka etibi agateba ng'a inche gose Yeso. Abana ba Nyasaye, inche Yeso, nabo atebete. Haleluya. Abana ba Nyasaye. What do you hear from the TV you are listening like this one? There are many prophets in this time. Bare abange. But we must now tore ng'aki aba ni abwo nababuche iga abande bekeene bono mbarabwo aba aba niwe oborimo mbarabwo aba unless you read the bible you cannot difference tokonyara komanya ekeene nabo okong'ainwa lakini ekero ogosaba na gosoma ebibiria nabo okomanya the great controversy omoika omochenu bono oro omwalimu ogokonya. Tari Omoika Omochenu nabo ogokonya ng'a iga iga aro gwachierwe, naye bono chora bono. Let us not be Thomas. Tiga toe abanto tokoigwa amang'ana aya amaya, atokonye ase obogima obo na obogima bogocha. Tomanye buna ogotera okwo twatera aa ense enyia. Ense eria igoro nenya, Toraikaranse botambe, Toboigwe ogotakwa, Tomenye botambe. Ngocha re, ngocha re, ogocha kwaye ng'ang'e kore, Onachiche, onachiche, nachiche gototoria. Kemera Home Church, emeremo oka nemiya nabakwaniri. Basani baane baria bare aria Mombasa nabakwani, baria bare Eldoret nabakwani, nabo nagosaba ng'a nonya mbaria bare chikaunti chietanaine na Homa Bay, Kisii County, Nyamira, Bomet, Kericho, rigereria etibi eye, tindi goteba ng'a neyoka, ne chitibi chinde, abarandi bachire, Nyasae aretire oo. Also am among them. Tindagochikwa inche gokoa amache ase nkoe ekero ngachibu. Inche egento nagochia gocha gokoa na egetabu gekogusa ebinto biria. Togocha gwankorekania. Ekero okorekaine, naye otete gonkorekania. Egetabu nagotebia ngokoa na egekogusa ebinto biria. Ne chibuku nabatebia nimbwate egeswahili na egesongo oyo ngokoa. Tari bosa ngokoa, gokong'a chibese, naende chikoa abande abana ba Nyasaye. That's the mission I'm doing for God. Emission nero ngokora. But let us read the Bible every day. Takoboka bosa igo, buna enyoni yaraire egeswa ekoiruruka yagenda naende yairana morogoba. You must have time. Nachiba ne chidakika ibere chioka, rangeria omotongi oo, naende ore omogori oo, motebie Omonene tiga ntravel under your mercies today. Pray for people bare chinyagitari, batana koboka, anga bachire korandia aa, anga ontoiyo aa, mbare bakona kobua ng'a Omonene gaki tokonye. Barue ebitanda biria igoro bache aa, the you can't have a chance even in the church. Bono osaba Omonene gaki toe ribaga. This is an opportunity for your life. Oko nakio ekina kiabene kobwatia Yeso, buna eyunaki eria yanachete, naende egatebia Filipo ng'a bono iga amache noyo are aa, mbatise. He went to Ethiopia kare nomogoko omonene. Aye bono korwa ase nakorandeti mpaka bono, what is your decision? My dear sisters, my dear brothers, my sons, my daughters, listen to the word of God from the Bible. What does it say? Yeso nere bweka ore enchera, Yeso nere bweka ore ekeene, Yeso naende togochia igoro ngwetera ase Yeso. Is the way, is the truth, and that's what the Bible says. Amang'ana onsi Nyasae agokwana ng'a ense eye enyene ere oo, iga ere oo, noyo ere toganyete inche naye. Ense eye noyo ere. But according to, to the Bible, nonya na amaraika amachenu tamanyete ekero Nyasae agocha. Nonya na abarandi baria bare abatindi mono mbamanyete ekero Yeso agocha. So we, we our part nokwegena na konya gotebia abande igoro ya Yeso. But about years igwete ne rigwete gose ne emiaka chimire ng'a chiatigaire that one is not our program. Eprogram yaito neri ng'a ki tomwegene Yeso, tomosasime ase ekeene na ase omoika, naende totebie abande. Bakona koba abanto mbare babete Kenya iga iga engaki ende iga agatangaswa korwa BBC, nategerete BBC bagateba ng'a Yeso ngocha are. Aro, Yeso nachete, bakabeka baka chitariki chionsi. Abana ba Nyasae, we have false prophets in this world and truth, truth prophets. Abanto ba Nyasae mbare ase ense barabwo. Na aba Setani mbaro, lakini robe nabo bare abange buna ake. Bono bono ntobwenerete gosoma ebiri buya. Gokonyora entebi igoro ya Yeso, naende entebi ng'a Yeso rituko erimo nache. Eme- Emekono ende karatiga, karantebie ayio, na gonsabera. Nabo nagoteba ng'a, gitore ase obogima obo, tiga to make good decisions of our opportunity of being alive. Epurpose yao nero enene ore moyo rero, na inche nero enene mberete moyo goika ase rituko ria mambia tindamanya aro. Tomorrow eye ne program yao, igo inche nare kobatebia ng'a tiga tonache ekina ntoba Thomas, tobwate Yeso. Follow Jesus, re pray, make your program from by prayer and the Bible study abana ba Nyasaye. This Bible. Onye konyobwate, eye ne ekatiba nobwate, lakini ekatiba neche echenchi bwango. Ekatiba ere egochenchi any time, nonya bono tokomanya 25 omanyete ebi 27 ebiama tobwate na ebinge ebi moroche mbiyo. Abakona kominyoka ng'a ODM, UDA, ee mbuya more, emore emeuko, eki nkekaiyo bono, naende abanto bachenchire ekiao, bono ekiama kegocha konya nekiao. Lakini the bible cannot change, our God is not, tari gochenchia, Nyasae oito tari gochenchia, ere iga aroo permanent buna akwanete nabo ere igo. Trump nkominyokani mpaka na omokungu onde aria America, siasa, politics. Politics omanyete buna nkoyerora buya, nebwate ekeene na oborimo. Bono ekoba mixed, iga eko mix, kwandama mambia ng'a natebire iga, oyo mwaramana, naende mwaitana, baria barabwo nkonya konywa bare echae, aroo, karagende ase ebuku eye gokwana omogambi oyomo, King for kings, Jesus Christ, inche naki orantebie, amang'ana asia atang'ana gontebia narosire nere korwa ase naga The only thing I could like you to be my friend, My sister, nogosoma ring'ana ria Nyasae daily. Nonya na esimu yane nari ngokoa rono enamba yane. Lakini tingokoa onye ntori amo ntari. Naye kora emission yao buna okare gokora na inche ngokora nde. Korende lakini Nyasae noyomo, nabo nagosaba ng'a tiga tosome Bibilia enchenu tomanye ekeene abana ba Nyasae. The great controversy what the Bible talks about. Nkeri ng'a esegi igo yachakirete igoro between Christ and Satan. Satan atagete etimu yonsi pi ya igoro emosasime naende negetongwa from heaven but who was the winner in heaven? Jesus Christ the son of God was the winner in heaven. If you are sure that he was the winner in heaven, even on earth he is the winner. He remains to be the winner. And Satan remains to be the loser always. Satan is the loser always. Haleluya. Ah, mochanielewa. Setani ere botambe ne loser. Lakini Jesus Christ, the Son of God, is always the winner. That's why I point you to follow Jesus. He's always the winner. Even if there are obstacles, when if there are whatever, he's always the winner. That's what the Bible says, and that's what I'm telling you, my brothers and sisters. Tiga tobwati Yeso, totebane igoro ya Yeso, ntotebane igoro y'ebiasara bioka. Nabio okona gontogeria, gaki oratogerie onde I am tired of that. Bono ontegete abanto bagontogeria igoro ya Yeso, haleluya. Ayio naro amang'ana amaene. Naende tana ebuku yao, onye tobwati buku, aye kanya gotana ebinto binde. I like this bible and I know what is inside the bible. I don't see the cover alone. Nonya na egetabu what is important is what is inside, this one the cover. What is inside the book is very important to your life. Abana ba Nyasaye, gosaba kwane nkori ng'a twensi torigie obosio bwa Nyasaye. Chingaki chionsi tore moyo. This opportunity of being alive today, a purpose, oyobwate epurpose enene ogerete ore orero, ogerete nde orero, nomwana o Nyasaye. You don't have that part in my life and I don't have that part in your life. Oyogerete oro today in Yesu. Bono inki nare got- nkeria kama nkarua obogima bwao gochia ase Yesu. Karua obogima bwao bono iga, tagoteba ngocha korwa chinsa gete naende second, ndere okorua obogima bwao ase Yesu. Onye kwarua obogima bwao ase Yesu, may God bless you for that. Karua obogima bwao, korua obogima bwao, day to day. Tonye gosuka gochia ase Yeso, tonye korigia obosio bwa Nyasae tore amo, ntobase gotwara econtroversy. Ate ng'a yaya yaya toiyo yaya yaya Nyasae noyomo. My dear brothers Abaisilamu, baria maete ase eki bare gosonga aria, Omonene tiga abaseni. Wacha Mungu awabariki. Kazi mnaofanya ni kazi nzuri. Kwa hivyo tukutane tuongoe mambo ya Mungu. Bono tiga totere ogotera koria twatera, tosabe naende ekero Nyasae araroberie ngaki ende nabo tokomerana. Ense eria igoro nenyia, toraikaranse botambe, toboyigwe ogotakwa, Tomenye botambe. Tosabe twensi abana ba Nyasae abwo asore, naende Omonene abasenie ase eng'encho twasangire na Nyasae. Abana ba Nyasae, tosabe, Omochenu Nyasae, mbuya mono ase ring'ana riao, twegere korwa Ndisi TV, eyere iga iga enchera ekero kwenda Nyakoe, Nonya nagosaba ng'a ogosenigwa okonene ase bonsi baria twasanga nabarabwo ase ogotegera ring'ana ria Nyasae korwa ase amariko amachenu. Estaff engima ya Tarectus and Steve na abande, Omonene atointwe twensi. Nasabire ase erieta ria Yeso ore Omogori oito. Mosenigwe mwensi mbuya mono, mbuya mono sana Omonene abaseni.